Sekarang saya ada di daerah, tempatnya di daerah Senjinjang guys. Sekarang tujuan saya ke sini mau mancing karena di tempat lokasi yang tadi saya nggak dapat apa-apa guys. Makanya saya lari ke sini ya guys. Nah, jangan kemana-mana, di share, like, komen, dan di subscribe channel gua Angga. Ikutin terus ya guys, sang petualangan Jambi. Kebetulan airnya naik guys. Nggak tahu ikannya ada apa enggak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih guys. Waktunya kita pulang, hari sore guys. Jangan lupa di like, share, komen, dan di subscribe channel gua Angga. Hari ini senang kali ya guys. Udah pacak hari ini kita mancing dua. Suasananya di daerah Sejinjang guys. Sampai jumpa episode berikutnya ya guys. Kalau bisa kita bikin 500 video YouTube guys.
Thank you. Tinon.